Vamos a ver su primo. Ya estoy jugando el juego este que tengo de cuando me vendió el payo. Anda, anda su primo. A ver lo que le pasa al gacho este, niño. Tú, ya te estás cambiando el juego. Uy, que no, su compadre, ya estás jugando el MotoGP 4. Que no, ya verás. Pues de los pesaditos que hacía Zacarías. Vaya pregunta más tonta. Escoge un desafío de supervivencia. Ese mismo. Nada, son 15 vueltas y aguantas. Poco más de 15 minutos. Sí. Dieciséis coñazos y pesa 2 minutos después. Cotilla, tú ni siquiera existes. Gracias a mí, obviamente. Su primo te saca la lengua. Es Benauer. ¿Quién me está llamando? A ver. Zacarías, ven cagando leche a mi casa. ¿Qué pasa? No hay tiempo, corre. Pues para tu casa voy. Hung up the phone.
Tú sabes bien, amor mío, sabes bien. Sin ti el corazón me llora, cuánto me alejo de ti. Ya no tengo nada que decirte, no tenemos nada más que hablar. Solo siento rabia matadora, no me quedan fuerzas para luchar. Te has llevado lo mejor de mi vida, te has llevado lo mejor de mí. Y ahora tengo la alma en llama viva, y sin ti no sé vivir. Y sabes bien, amor mío, sabes bien, que ya no vivo sin ti. Y hasta el corazón me llora. Hola, a ver, te ha quitado bien este el caso. Y sabes bien, amor mío, sabes bien, que ya no vivo sin ti. Y hasta el corazón me llora cuando te alejas de mí, porque sin ti no existe la primavera y son desiertas las horas si tú no estás a mi vera. Diego, abre la puerta, que soy yo, Zacarías. Ya estoy aquí, Diego. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ernesto no viene a la carrera. Hostia, ¿por qué? Ha tenido una pesadilla y está inconsciente. Hostia, ¿tú me puedes contarme cómo le ha ido el sueño? ¿Para que esté inconsciente, porfa? Hostia, pues sí, para estar inconsciente, sí. Ya de paso te enseño el poste. ¿Y entonces quién se va a ocuparse de lo que yo hago en la carrera? Seré tu ayudante cuando no esté Ernesto. Y primo, si es muerto me imagino esto. Pues nada, ¿qué se va a hacer? Bueno, nos bajamos para la carrera. Vámonos al aeropuerto. Para el aeropuerto no, para el aeródromo, que no tengo tanto dinero. Joder, pues bueno, nos bajamos. Look for...
los porritos después. Yo pese mi brazo al hombro, su brillo de luz de luna iluminaban tus ojos. Qué guapo está la iglesia de Italia. Mira qué guapo. Pero qué coño. ¿Cómo? ¿Qué es real? Qué cotilla. Tú ni siquiera existes. Ah, ya sé, pero lo que no puede ser es que vaya tan guarra por la casa. ¿Sabes lo que digo? ¡Que no! Digo, bótate en el coche, nos vamos de aquí. Ya la está liando, Zacarías. Venga, luego. Tira, tira.
Racista se ha chocado. Coño, el coche. Ahora. Ahora. Bueno, voy a chocar. Mira, mira, mira. Eres tonta. Condenado en tu coche. Por ti, gratis. Como vea el efecto, ¿verdad? Y... ¡Hola, hola, hola! ¡Que me he cagado a esta pava! ¡A la mierda el coche! ¡Uf! ¡Ya está cargado la gasita! ¡Culpa suya por ir con tan guarda la casa! ¡Anda que voy a meterme el bolsa antes que me vean! ¡Si es que me aviso! 3 horas después. ¿Puedes hacerlo de una vez? ¡Se me terminaron los carteles! ¡Bilonga! Voy a ir al baño, avísame por teléfono. El primer aviso cuando comience la carrera. Mejor no le llamo al Jerry. ¡Coño! ¡Una tanteta! Ah, ¿qué hace usted aquí, machista opresor? ¿No ves que estoy en el baño fuera de aquí? Oh. Diego, ya me estás mostrando las partes del circuito. Si no crees que te pega palo. Yo te voy a explicar todas las curvas del circuito. La curva de Bow. Esta curva no es tan difícil, es que no tiene problema de trazarlo bien. Curva Bois Rivage. Es un punto, es una recta entre comillas, pero es fácil. Curva Massenet. Esta curva ya no es tan fácil, hay un riesgo de chocarse, pero si lo haces bien no te pasa nada. La curva Casino. Esa es más fácil que la otra curva, pero no te creas que hay por tanta diferencia. Curva Mirabois Aute, una recta que tiene que ir a la derecha para saltarte un valle y después para frenar. Yo qué sé cómo se llama esta curva, pero vamos, es la más lenta de todo el campeonato de Hot y Fortnite, ¿no? Tú gira al máximo el volante porque esta curva es un viaje lenta. Otra curva que no me hace el nombre, pero tiene que ir a muy fuerte el volante a la derecha para cogerla bien. Curva Portier, uff, aquí prepárate porque aquí viene la sección más peligrosa del circuito, ¿eh? Curva del túnel. A fondo, y este es uno de los sitios, de los pocos sitios que hay para adelantar en este circuito. Así que vea toda hostia. Nouvelle Chicane, la curva más peligrosa de Mónaco. Así que ten cuidado porque es fácil salirse y matarse en esta curva, ¿eh? Nada más que te digo esto. La curva Tabac, curva fácil para irse al muro. Estate seguro para ir rápido en esta curva. Curva Luis Chiron, no pise los pianos en esta curva y la siguiente de esta porque, vamos, explota la rueda. Curva de la piscina, hay que ir rápido y arreglar mucho la rueda delantera para tardar menos. Arrascada, otro de los pocos puntos para poder adelantar en este circuito y en el parking de Michael Schumacher. Curva Anthony Knowles, última curva, pégate a la pared y vamos, y a darle caña. ¡Ay! ¡Qué rico estuvo eso! ¡Qué los muertos del Davironga que me atanga el coche! Y ni me avisa para la carrera, el cabrón. Oh.
coche que no frena. ¡Ah! Muerto, Zacarías. Nos has hecho abandonar por tu culpa, hijo de puta. Adiós, hijo de puta. Voy primero. Tu muerto, Rafa, feo. Buen segundo, adiós, nos habéis chocado. Estás muerto, Nicolali. Muerto del mal. Adiós, hijo de puta. Tú muerto, Piedra. A que te tango. ¡Me cago en los muertos! ¡El mierdoso ese que se carga mi coche! Me cago en tus muertos, Zacarías. Por tu culpa hemos abandonado. ¿Y yo qué de mi culpa de que se me contó del coche? La culpa de los mierdas de freno que tiene este Seat. Y por lo que veáis que es una buena persona, voy a decir a mi coche cómo va la carrera. Ok, Seat, dime cómo va la carrera. Ok, mirando la carrera. El Rafa va primero, segundo el Molly y tercero el Piera. Ea, pa' que veáis cómo van. Ok, la carrera se ha puesto en bandera roja, o sea, se ha suspendido. Por tu culpa se suspende la carrera, Zacarías. ¿Qué? ¿Es en serio? Sí, es en serio. ¡Vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Se suspende la carrera! Espera, la carrera se va a seguir pero solo con el Rafa, el Molly y el Piera. Los accidentados en la carrera no lo van a mover y por seguridad, van a ser solo dos vueltas con bandera amarilla continua, para que no vayan tan rápido para no provocar accidentes. Eso sí, si hay otro accidente en la carrera, sea grave o leve, suspenden la carrera y no otorgan puntos para nadie. Me cago en los muertos. Al final voy a tener que decirle al Seat que me muestre la carrera en tiempo real como van los participantes. Ok, Seat. Ponme el mapa en tiempo real de cómo va la carrera. Por supuesto, ahí lo llevas. ¡Ole, de puta madre! Unos momentos después. Thank you.
Me cago muerto de mierda de foto. ¡Se gana! ¡No! Adiós, hijo de puta. ¡Tú muerto, Piedra! El Piedra acaba de adelantar ahora mismo a el Rafa y al Molly. El Piedra acaba ganando la carrera. ¡No! ¡Que me acaba de adelantar, tonto! ¡El mierda, el mini eche, tío! El Molly queda segundo la carrera. Tenía que adelantarme con todo. Ahí el Rafa tercero. Bueno, por lo menos otro poli. El podio. Ven aquí de bronca, con todos tus muertos, que encima que más tenga el coche, te la has cargado, hijo de puta. Que no me pegues, Jerry, que por tu culpa de Zacarías se ha roto el coche. ¡No! España, carajo. Con sabrosura, no he visto a nadie como ella, no hay ninguna. Le tiene envidia ya hasta la luna, pero está loca y eso que no fuma. Dale negra, ven, pégate, vamos a bailarlo, que este ritmo está rico, no vamos a despreciarlo. Tú me bailas por salsa y yo te canto por tango. Ay, qué negra que me está enamorando.
Por tu culpa, Diego. Por tu culpa he abandonado la carrera. Por tu consejo de mierda. Vaya a cagar que ha hecho. Para tener el primo para esto, si es que... No es mi culpa que el tonto gane la carrera, ¿eh? Esto me cuesta venir un mundial. Y el Piera va primero. El Piera va primero. Tengo que ganar por core la siguiente carrera. Pues ya sabes, a ganar en Indianapolis. Bueno, vamos a jugar. Sí, sí. Ponte a jugar mi entrenador, pero... Tengo que hacer una cosa. Toma por culo este juego. Vamos a intentar que los sufrimientos. Por fin, te vas a ir a tomar por culo, juego de mierda. Too.